Say, mamaya ka na, say. Diretso, lakad. Wait lang yun no? Tiket. Lang. Okay. This is stop. Sino partner mo? Ayan, higit lang. Wait lang. Okay. Bye. Baby, stop. Forward. Sino pong ka-partner dito? Baby, kita. Wala ka mga ka-partner. Okay, forward. Stop. Dito tingin. Okay. Wala ka partner? Wala pa po. Gitna. Smile. Okay. Maglapay. Stop. Okay. Diyan na. Kung si Say. Okay. Oh. Mami, huwag ka na palsin na yan. Smile. Okay. Up. Stop. Okay. Tigil. Okay. Jade, lakad. Smile ba tayo? Smile. Smile lang maganda kayo. Okay. Up. Dito tingin. Okay. Sa akin na tingin. Dinding. Okay. Okay, lad. Dito tingin. Baby. Smile. Alam niyo na, kaya niyo na yan. Sundin lang. Mami, gilid muna kayo. Dito tingin. 1, 2, 3. Okay. Okay. Wala akong partner? Gitna. Good luck. Okay. Okay. Kapit yung sira yun ng isa. Babe. Yan.